Ito ba naman apo dito nga lugan, nga may pagarup mapapukpukaw kano iti 3 million. Ije uneg na. Manipod dito dito na abandonan nga lugan. Awan kinagpaiswanan na. Oh, di ba? Mga idol. Detalye ka natin nakamat ang report. So biyanan tayo apo iti Philippine National Police ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. Impaganet get ni Police Lieutenant Colonel Andrew Rabang, hepe ti PNP Lawag nga awan ti may pagarup at 3 million pesos ang nakakarton ni iti uneg ti kotse nga nabandonar ti karnaper iti barangay Butong iti syudad ti Lawag ngayon muna ang nagwaras iti social media. Kuna ti hepe ang may basar ti investigasyon ket inventaryo ket awan ti naipadamag iti social media nga adda ti 3 million pesos iti nasa o a kotse. No diket di paper baglay nga adda ti linaon na nga importante aramit imbatad na asaan kumasoro kan kurangan dagiti tattao ti impormasyon kang runaan na ket adu ti makabasa iti social media inlayon na nga adda ti person of interest dan ngam saan da pa mabalin nga ibaga no siya sino. Based doon sa inventory conducted by the forensic unit, wala naman doon sa ano. And based doon sa paliwanag at doon sa sinabi ng driver, yun lang naman yung nawala. Yung paper bag na kung sinabi ko na laman niya. Aside from doon, wala nang ibang nawala. Iti agdamak ket manarimaan ti investigasyon iti nailya na pulisya para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.